Dans un vieux village du sud, niché entre les collines et les oliviers, il y a le chien Soleil, un labrador sable aux yeux ambres et au cœur immense. Il n'a pas de maître officiel, il appartient à tous. On dit qu'il est né un matin d'avril alors que les premiers coquelicots s'ouvraient sur les bords des chemins. Il a grandi libre, aimé de tous, toujours prêt à partager une miette, une caresse, un moment de calme. C'est une légende. Le vieux facteur lui a fabriqué une petite remorque qu'il attelle à son vélo. Soleil s'installe assis comme un prince, la langue au vent, les oreilles flottantes tel un drapeau de la République canine. Le chien ne distribue pas le courrier, non. Il laisse ça aux humains. Lui, il supervise. Il inspecte les boîtes aux lettres avec un jappement poli. C'est chaque après-midi qu'il fait tout seul sa deuxième tournée. C'est un vrai SAMU social. Il aboie pour qu'on vienne aider Albert, tombé dans son potager. Un jour de pluie. La vieille Lucienne revient trempée de la boulangerie. Alors Soleil récupère un parapluie posé devant un commerce et lui ramène, coincé dans sa gueule. Il sauve un enfant tombé dans le petit étang du quartier en tirant un voisin par le pantalon jusqu'au lieu de l'accident. Et il a régulièrement son devoir d'assistant sur le tracteur du père Jules. Il s'assoit dignement sur une vieille caisse posée près du siège pour surveiller le labour. On raconte qu'un jour, il a grogné devant un sillon pas droit. Depuis, le père Jules l'appelle « mon contremaître poilu ». Chaque dimanche, pendant que le curé Bernard officie à l'église, après le sermon, c'est là que le chien Soleil brille. Il passe dans les rangs avec une corbeille en osier entre ses dents pour faire la quête, s'arrête devant chaque fidèle le regard fixe, et ne bouge que lorsqu'une pièce ou un billet tombe. Pour celui qui ne veut pas donner, il pose sa patte sur les genoux comme pour dire « Radin, Dieu voit tout ». C'est l'âme du village. Il n'aboie jamais trop fort, ne mord que les pneus de la voiture du percepteur depuis qu'il a entendu qu'on allait taxer les chiens. En fin d'après-midi, il part à l'école chercher les enfants et contrôler s'ils ont bien leur cartable pour les leçons. Il sait, quand les gens pleurent derrière leurs fenêtres, s'invite dans les jardins comme une promesse, pose sa tête sur les genoux des enfants inquiets, puis court avec eux dans les champs en jouant à cache-cache. Chaque soir, le chien Soleil entre par la porte entr'ouverte de la vieille, Solange. Elle est comme la porte, usée par le temps. Il monte l'escalier en silence et va se blottir près d'elle sur le vieux lit. Alors elle met la main sur sa tête et lui parle de sa jeunesse, de ses amours, de ses parents partis trop tôt. Soleil écoute de ses deux oreilles et quand elle s'endort paisiblement, il veille. Quelques semaines plus tard, il n'a pas besoin d'endormir Solange. Elle va reposer en paix pour toujours. Monsieur le maire décide de faire une grande fête le 14 juillet sur la place du village pour tous les habitants avec musique, lampions, rubans aux arbres et une décoration pour notre ami le chien Soleil. Nous célébrons le cœur de notre village, celui qui nous unit tous, qui veille sur les petits, les malades et les anciens. J'ai l'honneur de remettre à notre chien Soleil ce collier de fleurs du citoyen d'honneur avec une part de gâteau. Dans le regard de ce chien, il n'y a ni jugement ni attente. Il ne parle pas notre langue, mais comprend nos silences et nos cœurs. Il est l'ami des jours sans lumière. Il ne juge pas, ne trahit jamais. Le chien dort au pied-bot de nos tempêtes, gardien silencieux des nuits. Soleil n'est pas seulement un chien, c'est notre mémoire, notre gardien, notre ami éternel et chaque année, nous ferons la fête en l'honneur de tous les chiens qui ont veillé sur nous. Le chien Soleil continue de marcher plus lentement et moins loin. On dit qu'il porte en lui les secrets du village, les blessures et les espoirs, la chaleur et la tendresse, l'amitié et la solidarité dans un monde qui oublie souvent toutes ces valeurs. Il est si beau Soleil. Texte de Jean-Marie Roussière.